נאר מענין לענין אז לינה בראש המזבח doesn't count, אונז זעהן מיר נאך א פלאץ וואו ס'איז געווען exempt. די וואך אין די פרשה, exempt אפילו שלא כדרך הטבע. מ'זעהט ביי יעקב אבינו, ער איז געשטראפט געווארן אז ער האט נישט מקיים געווען כיבוד אב 22 יאר. ווי איז ער געווען exempt? די 22 יאר האט ער נישט געזען יוסף, ווי איז ער געווען exempt? די 14 יאר וואס איז געווען ביי שם ועבר, דאס איז עפעס געווען אזא space וואס איז א safe space, that wasn't counted און ער האט נישט געליטן פאר דעם. נאך א יסוד, א פלאץ ווי it doesn't count, סתם מענין לענין, דער באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה האט געזאגט אז די יארן וואס מען האט געליטן ביי די מלחמה, די אידן וואס האבן מיטגעמאכט די מלחמה, didn't count as part of their life, דאס הייסט נישט געלעבט. whatever די יארן איז געווען באשעפט, דאס דאס האט זיכער נישט גע count אלס א חלק פון די package וואס ער האט באקומען פאר his years of life, ס'קען נישט זיין. סאו מ'רעדט פון די מלחמה, די מפרשים פרעגן פארוואס האט נישט די אייבערשטער דערציילט פאר יעקב אז עוד יוסף חי? סאו פשוט ענטפערט, שטייט אין די מפרשים און די ראשונים, אז די אייבערשטער האט געשוואוירן, מ'האט געמאכט א מנין, און די אייבערשטער איז געווען part פון די מנין, ממילא האט ער נישט געקענט פארציילן. די שפת אמת זאגט א פלא פון א תירוץ, די אייבערשטער האט נישט געוואלט דערציילן פאר יעקב אבינו אז יוסף לעבט, ווייל ער איז אין מצרים, ער האט געוואוסט יעקב גייט מער וויי טון, האבן מער עגמת נפש, מער זארג, מער אנגסט אז זיין זון דרייט זיך אין אזא מדמי שממה פון רוחניות אין מצרים, ווי די זוהמא איז געווען אזוי גרויס, מער ווי די ווייטאג פון א טויט, האט דער אייבערשטער אים נישט געוואלט מצער זיין, ממילא האט ער אים נישט דערציילט אז ער איז אין מצרים. so ר' משה שטערנבוך, זאגסט יעצט wow wait, ר' משה שטערנבוך ברענגט דארטן אין זיין ספר אז בשעת די מלחמה, די דייטשן זענען שוין אריין, האבן שוין איינגענומען פראנקרייך, זיי האבן געשאסן באמבעס non-stop אויף ענגלאנד, עס איז געווען גרויסע fears אז זיי גייען אריינקומען אין ענגלאנד אויף די ground און שיקן מענטשן קיין אוישוויץ. איז אנגעקומען די ברירה פאר זיין מאמע, די מאמע פון ר' משה, צו שיקן די קינדער צו קאנאדע. די שאלה איז געווען, האט זי געשיקט א שאלה צו איר טאטע, איר טאטע גייסט רבי שלמה זלמן פינעס, ער געווען וואוינט אין שווייץ, האט זי געשיקט א שאלה אין א טעלעגראם, טאמער זי זאל שיקן די קינדער צו קאנאדע, האט ער געשריבן בזה הלשון, מוטב שימותו כיהודים באנגליה, בעסער זאלן זיי שטארבן ווי אידן אין ענגלאנד, ואל תמסרי אותם לחיות בקאנאדע, זאל נישט וואוינען, שיק זיי נישט, זאלסט נישט איבערגעבן צו וואוינען אין קאנאדע, באזור של גוים, אין א געגנט פון גוים, כי אני מתפלל. ער לייגט צו קאפ, כי אני מתפלל שאם יהיה לי בן או נכד שחס ושלום יהיה חופשי, אויב וועט האבן א זון אדער א אייניקל וואס וועט חס ושלום זיין פריי, שימותו רחמנא לצלן. זאגט ער, ס'איז מער ניחא זיי זאלן בלייבן אין ענגלאנד און געהארגעט ווערן אלס אידן, ווי איידער צו לעבן אין קאנאדע אלס גוים. א פחד פון א ווארט, אבער לויט די ווארט פון שפת אמת זעט מען אז there's truth to it.